айдай шындықты айтып жарқылдау Қалай ғана өмір сүрдім дей алам Бір ауыз сөз қалмаған соң артымда Заман қалай адам қалай өзгерді Өзгергенде шүкір мені өзгерді Арың менен ақиқаттың алдында Шындықты айтып шыңғыратын кез келді Айсан анар момыны халық едік қой Момындықтан талай таяқ жедік қой Еліміздің қамын жеген ұлдарын О ғаламат халық жауы дедік қой Әке тұрып сөйлеп кетті баламыз Ағайыннан алыс кетті арамыз Үш миллион аштан өлген бабамыз Қалғанымыз қайда кетіп барамыз Шуарала болып кеткен тілдерім Айтатығыны келді міне күндерім Тілің кетсе күнің қоса кетерін Қайран елім қалай ғана білмедің Әрбір тілде сөйл әлемді таң қылып Ана тілін білмеу қандай заңдылық Жалпақ далаң өсер балаң тұрғанда Қазақ тілі жасау керек мәңгілік Ауыруың бірте-бірте асқынған Асып кетті қыра ниет қасқырдан Қай бабаңның дәстүрінде бар еді Атанасын интернатқа тапсырған Өкініштен өксігімді басалымай, айту қиыны ойды көзге жасалмай. Бірақ сақал бір ауылды билеуші еді, қазір қалды бір келіннен асалмай. Азаматым ел қорғайтын қаһарман, алкогольдің арбауына маталыған. Бүгін күнің Қобыланды қамбары Оқ түйме яқ шығып жатыр қатарда Бабалардың биігінен аспадық Құдай дінді таза жауып тастадық Мас күнім бобылдар түгілі қыздарың Ол аз болса наша шеге бастады Ойландаршы сәлде болса әріден, Қанша сәби өлді ұлы дәріден. Қыздарымыз үйді тұрып жүкті боп, Тірі жетін көп өйді ғой бәрінен. Күні болған қазағымның сорлаған, Қасыреттің қара бұлты торлаған. Ешқашанда тарихында даламның бүгінгі дөй бұрыс кету болмаған. Қайдасыңдар азаматым арысым, қайда кеткен қасиетті намысың. Адам түгілі шырылдаған торғайда жанын пида етпеуші меді балышың. Алған кезде бұл тоқырау алқымнан Жұрдай болдың ата баба салтынан Қасиетті қыздарымның қылығы Бейне арал балқаштай боп сарқылған Мұйымызға өрмекші тор құрған ба Көр соқыр ғып құдай бізді ұрған ба Өздер кімге ғашық болдыңдар Өз батырың өз арысың тұрғанда
Дұрыс болмай замананың жетегі, еңіреген ердің толды етегі. Осылардың бәрін жиып ойласам, бас айналып көз бұлдырап кетеді. Күнім туды ағымнан бір жарылар, қайран елім сорынға шанарылар. Шыдау шеңдер шыдаңдар шытағы да, шындық жайлы айтатылым әлі бар. Туған елдің қазынасының бәрін әп, ұрпағымыз ертеңге мен жарыма. Алигом боп Абай Мұхтар жүрген жүр, атым неге тексемейде жарылма. Мәз болмайық арқамыздан қаққанға, мәз болмайық ордын әкеп таққанға. Кімге керек жал мен жая жегенің, бауырларын қылтамақ боп жатқанда. Бұл сөзіме түсіне дауысы бар, кімнің қандай ала алмаған өші бар. Бірақ елсіз тұндыралар жатқанда, сар алтындай сар өзікті несі бар. Бауырларымыз жанымыз бір кемеде, уық сынып қирап жатыр кереге. Дауысын көтермесе өз елім, өзгелерге қазақ деген немене. Қайран далам өртесіңе нұр тұнған, қырандайсың қанатынан қырқылаған. Мал өрісін аң мен құсын жоқ қылды, миллион гектар жырым-жырым жыртылған. Керекумен қызыл жарды мақтаным, ұмыттың ғой Ақмоланың аттарын. Орысшалап қойып алып аттарын, байқайсың ба қайда бара жатқаны. Ақыл күшім ой өрісім қорғаным, есіңді жи ешкімге жем болмағын. Азаматтар ертеңді де ойландар, кімге керек бес күн жақсы болғаны. Айтатығын атты міне ақтандар, бәрін біреу береді деп жатпаңдар. Бір қазақты үшке бөліп бүлінбей, қайран елім бірлігіңді сақтаңдар. Бір қазақты үшке бөліп бүлінбей, қайран елім бірлігіңді сақтаңдар.